We are back now. Tabweranso ndekuti mwezi uno wa Juni ndipo tutiyamba ndi nkhani yachisoni makamaka tikamakamba zonena kuti zachisoni taluzaso wa polisi dzulo. Wapolisi wina yemwe akuoneka kuti amakondedwa kwambiri watisiya pa ngozi ya galimoto ku Blantyre uku. Sizinayende olo ndi pang'ono pomwe koma tifotokoze bwinobwino kuti wapolisiyo ndenda amene mukumuona pa screen panopo dzina lake ndikukhala Boniface Chiwambo. Boniface amagwira ntchito ku Limbe Police Station ndipo kunapezeka zonena kuti dzulo watenga galimoto lake kumachoka chaku St Columba uko kumapita mbali ya kukwacha kumeneko ku Blantyre. Basi ino mulendo uli nkati mwa ulendo apezeka zonena kuti anafika pa bwalo la milandu la ana la Sojet ndipo kunapezeka zoti amene paja kulepheratu kunena kuti aongolere galimoto ija kuluza control basi kukaomba polo ataomba polo kupezeka zoti kuvulala kwambiri mpaka kuti siya pamene paja. Galimoto ndende imene mukuiona pa screen ipo ndeti kuphwanya wake kunali kotero komatu watisiya ationa kuti kaya mwina mbali imene anaomba galimoto ina akaomba polo ndi mbalinso imene anali ye fa galimoto ifyoduka city inde yaphwanyika komano noti mwina mwake mmene timayembekezera kuti mwina mwake inakanyenyeka zenizeni kuti tiziva zoti wamwalire. I'm just trying to mean kuti no galimoto imene ikuonekera sikuoneka ngati munthu anakavulala kwambiri mpaka nakutisiya. Izizi ndi zimene zimapangisa anthu azikamba zoti unbelievable, sizikumveka ya zosakhulupirika kunena kuti munthu galimoto imene lili anthu anyenyeka akhala ali magalimoto ndikunyenyeka galimoto osati masewera koma anthu ndikumatuka mwali moyo. Galimoto imene ililimo mukunena kuti mpaka na munthuyo watisiya kapena mwina sanamange seat belt kuti atapezeka zoona kuti basi kukhulana kwambiri nafika point yonena kuti mpaka na basi ataomba icho friction kapena movement law of inertia mpaka nakaomba dashboard analephera kuti mwina mwake seatbelt ija lamba uja amumange bwinobwino iyeyo amukole kuti asakaombe kusogoloko kapena just a lot of questions zimene ndikungofuna kukamba kuti mafunso osiyanasiyana zomwe zimapangisa anthu azikamba zoti imfayi ife sitimvetsetsa kuti zayenda bwanji koma ayi ndithu munthuyo watisiya ndipo akuoneka ngati anthu amankonda kwambiri makamaka chaku Blantyre kumeneko kumene amagwira ntchito. Anthu ena anaphunzira naye ena akukhala naye anthu ambiri adandaula mwaisanzo ena mpaka anakapanga ma screenshot a status yake a day before ndekuti tikukamba si dzulo linali Sunday ndekuti Saturday anapezeka zoti munthu uja waika screenshot ndipo analemba zotero. Of course dzina lakenso anali Jumbe yeah. Anapezeka zonena kuti waika chithunzi chimenecho mungathe kuona ende munali mmenemo chakumamawa ali yesterday ndekuti chama 20 to 10 yeah. Saturday limenelo waika ndekuti akuti komaliza agide caption yomwe imvero komaliza agide basi iyayi amasekitira pamenepo zikuoneka ngati anapita basi kukazipepesa malo abwino awo khangati amamwerako basi kaje kabwino kamowa kabwino kuziziritsa kukhosi kupumulako akuti komaliza agide akatu osadziwa zoti soka anali komaliza ndekuti mbaleyo apezeke zoona kuti mwina mwake akapezeke malo amenewo. I so sad. What can we say? Pepano kwambiri akubanja. We know this is a great loss. Munthu uyuyu amagwira ntchito pamene amagwira ntchito chonchimene anali ndi galimoto kuona sizoona kuti ayi oloza tu zomwe zine muziziona ona kuti munthu uyu anali ndi life yake jiona kuti ya stable ina yake anakhazikitsa moyo ndithu kastability kanayamba kukhazikikamo kumapita pasogolo ende maubale amwe anakonza anthu ambiri akulire ayi mzanga uja wapita no my friend apandeta lose osati masewera no sindikukhulupirira zomwe mukambaza anthu ambiri they in disbelief sinangazijati makamba zoti imfa izi ndi zobwera munthu asanakonzekere kunena kuti kapena mwina make awo akudwala ndeti konzeke mwina mmene adwalikiramo china chakebe chikhozo chitika kuti basi tizingokonzekeratu no palibe amene anakonzekera something like that. Palibe kudwala kwina kulikonse, palibe amene anadwazika matenda, palibe amene atani
no, kungopezeka zonena kuti basitu munthu amayendesa galimoto bwinobwino basitu kupeze kuti no kuti siya. We talk about speed komanso mwina make ma controls a galimoto later komanso mwina zina ndi zina zomwe tingakhale tikumawerengera, koma before we do that tatiyeni tione tu programu ya maliro ake akuti in loving memory our beloved born Chiwambo, sunrise 7 July 1998, sunset 31 May 2026. akunena kuti tu ayi ndithu muchikumbutso chawo okondedwa athu aboni Chiwambo omwe anabadwa pa 7 July 1998. mungathe kuona magayi kuti ndekuti anali ndi zaka I think 28 30 sanafike nkomwe, ndipo iyeyo wamwalira pa 31 May mu 2026 dzulo lomweli. Baliyo 2 June 2026 Nyozerera village TA Kasisi Chikwawa, rest in peace, your life was a blessing, your memory a treasure. You are loved beyond words and missed beyond measures. Akukamba tuzonena kuti kukayika maliro ndekuti ndi pa 2 Juni 2026 kwa Nyozerera, mudzi wa Nyozerera kumeneko kwa TA Kasisi ku Chikwawa. Akause mumtendere awo ndizonena kuti tu moyo wanu unali madalitso kwa ife, ndipo zikumbutso zanu zonse tidzakhala ndekuti tikuzisunga mozichengetera ndithu mwamtengo wapatali, ndipo inuyo munakondedwa ndipo mudzakondedwa kudutsa mawu, ndipo tidzakhala tikukusowani mosaizi moti sitingathe kuyeza mopanda mulingo ndithu kukusowani kwakukulu kwambiri. Hayi ndichoncho, what can we say from Justin Teki, pepani kwambiri kubanja komanso ndekuti mzimu wa boni Chiwambo ukause mumtendere osatha. Guys, we want to talk about K53. timakhala kumakamba malamulo apansewu komanso kuyendesa galimoto, tingayiyendese bwanji galimoto kuti mwina mwake tisapeze kuti taluza nazo miyoyo yetu, chikhale chida chimene chipangitsa moyo wathu kufewa osati moyo wathu kutayika. K53 amakhala kumakamba tamamangani seatbelt ukalowa mgalimoto muja, choyambirira ndi zimene choti okay, ilizani galimoto, musanalize galimoto of course mwayipanga cheki bwinobwino galimoto ija matayala ali bwinobwino kodi mafuta ngokwanira, oil ngokwanira, nanga kodi madzi alimo, brake agwira ntchito bwinobwino, ignition zonse mwazipanga cheki, okay fine. After that ndekuti mukuyenera mutani mukayiliza galimoto ija, musanalize so mukakwera mmene mujamo mumanga lamba wanu kenako muliza galimoto ija, mukayiliza basi kenako munyamuka kumapita ulendo wanu. Ndekuti tisamayiwale kumanga lamba makamaka driver kupangira zinthu ngati zimenezi. Ukaomba china chake kapena mwina sizinayende bwino ma control avuta pena pake, usasomphoke mu galimoto muja iyayi, lamba uja akumange iweyo kuti usapeze kuti wakafika uko, amagwira lamba amene akugwire kuti mwina mwake zinazi zikhale ngati zikupeweketi komanso china galimoto ngati tikuyiluza control meaning something is wrong ndi galimotoyo, kapena mwina mwake driving kayendetsedwe kathu ndekuti nkamene kalinso kolakwika. Zinthu ngati zimenezi, choyamba ngati galimoto ili ndi vuto ndekuti sitinayipange cheki kuti brake agwira bwinobwino, nanga sitikukamba zonena kuti mwaluza control, galimoto yaluza control ndekuti mukulephera kuyiongolera, mukulephera kumanga brake. Mukaluza control mukuyenera mumange brake mwanjira iliyonse, mukulephera kumanga brake ndiye kuti chomwe chachitika pamenepo mwina mwake brake uja sagwira, taluza control. Kapena apo timathamanga kwambiri kuti even kumanga brake uja zoti kamanga brake sizikhala bwino, mwina zinthu ngati zimenezo. Kapena apo ifeyo sitikuyendesa bwino galimoto ija, kumbali yonena kuti ena tili pa foni ende takhala kumazona zimenezi, ena ali pa foni akumenya WhatsApp pamenepo koma kuyendesa galimoto over speeding, mwina ena akulingalira zina zinthu ngati zimenezozo. Ena basi akuyang'ana kumbali ya uku kukhala ngati kunena kuti mwina mwake tingayendese galimoto zatilotsi zina chinthu cha serious ngati major. So guys, let's watch out. Osakhala ndekuti pa foni mukhoza kulandira uthenga pamene paja mwina odzidzimutsa kuluza nazo control, basi tongozi pamene paja sizinayendepo apa.
uyu anali wachichepere 28 years kuluza ndithu moyo, and we don't know kuti what happened lide kuti akaluze control chifukwa choti ukamba za control ya galimoto ija ma drivers, let's watch out tisamale moyo kuti ukabwera umakhala wabwera ngati mphatso imene anenera aja kubanja anthu amene apanga design chifly chimenechi mphatso, ndipo mphatso imeneyi kuti ikhale yokhalitsa ndekuti tikuyenera ife tisamale let's take care of it. Fa mulungu samasangalala kuti tizimwalira tinakhala achichepere. I think amafunitsitsa ndithu titakhala ndithu ndi moyo wautali, so let's try to protect ourselves. Magalimoto chikhale chida chotithandizira kuti moyo ufewe osati moyo utayike. Pepani kwambiri nonse amene mwaluza, my friends nonse, we are praying for you, may God console you. Akufungatireni mulungu wa mphamvu zonse akuti